Қызбен қалай танысуға болады? Қазір оның түрлі тәсілі бар. Онлайн отырып аватарға әдемі фотосын қойып, көпшілігі қыздың көңілін табуға құмар. Ал бетпе-бет жүздесіп, танысып жатқандар жоқтың қасы. Бөріктілер батылдық танытпай ма, әлде мәселе қыздарда ма? Әріптесім Дәрбек Бақытбек қыздарға қырындап танысуға тырысып көрді. Қазір жастар әлеуметтік желі арқылы танысады. Тек әңгімелер шарасы ғана кездеседі. Бұрын ғаламтор болмады. Тек жүзбе-жүз көргенде ғана есімдерін сұрайтын. Үлкендер танысу үшін сағат мекен-жайын сұрап, ебін жасайтын деп айтатын. Дәл сол тәсілдерді қолданып көрмекпін. Сағатыңыз қанша болды? 12:11. Есіміңіз кім? Танысу болды ма? Сәлем, қыздар, қалайсыңдар? Есіміңіз кім? Saatiniz kaç oldu? 12:30 ba. Sizin tanısı var mı? Siz için gövedin mi o şirge? Son çeşirden. Таныспаймын. Бейтанышшанға осылай деп жауап қайтаратыны белгілі. Сондықтан алдымен әңгімеге тартып көрдім. Күн сияқты жарқырап тұр ғой. Күннен кейін әдемі сіз болып тұрсыз ғой. Ой, рахмет. Бұрыннан сондай әдемісіз ба? Бұрыннан әдемі. Танысың көп тұр. Аружан. Аружан. Қай жылғысыз? 2005. Оны кездесуге шақырайын деген болсыз да. Неге? Қойш, жігітіңіз менен әдемі міне, көзілдірігін күштіген тағып көрсең бола ма? Мә, зрение міне, қанша көзіңіз? Минус бес. Қайдан алсың әшке? Күшті әдемі екен. Кешіріңіз, ұмытып қалдым, қайдан алғанмын? Қайдан алғанмын? Есіміңіз кім? Дильнас, танысуға бола ма? Қай жылғысыз? Мен айналам қазір сұп-сұлу жап жарып әдемі болып кетті да. Не үшін олай болып кетті десем, сіз күннен кейін сіз сұп-сұлу жылы-жылы болып тұрғансыз ғой. Танысу болды ма? Бұл тәсілімде нәтиже бермеді. Содан тағы басқа айлаға көштім. Қызғандыруға тырыстым. Сізбен танысу болды ма? Онда нағызбен таныса беремін. Не саған бәрібір міне сонда? Қарындас, сізбен танысу болды ма? Таныса берейін ба? Не саған бәрібір міне? Марал. Мен сені ұнатып тұрмын. Есіміңіз кім? Аяжан. Аяжан. Қай жылғысыз? 25. Танысу бола ма сізбен? Жоқ. Неге? Аяжан нағызбен танысасыз ба онда? Танысамыз. Келіскен қыздар болды. Есімін айтты. Тіпті телефон номерін берді. Инстаграм бере аламын иә. Инстаграм бересіз ба? Иә. Танысқым келіп тұр сізбен. Инстаграм. Айтсаңызшы мен өзім жазамын. Нет. Өзіңіз жазасыз ба? Есіміңіз кім? Есім сізге. Жай танысқым келіп отыр сізбен. Маржан. Қайдан боласыз? Атбасардан. Оқисыз ба? Мен ба? Иә. Мен оқымаймын, жұмыс істеймін. Инстаграмыңыз осы ма? Иә. Номеріңіз бола ма кездесуге шақырсам? Кешке. Қашан боласыз? Номеріңіз бола ма? Айтыңыз. 747. Танысу үшін жасаған бұл әрекетімді көбі шын деп ойлады. Біз оның әлеуметтік эксперимент екенін айттық. Рахмет, эксперимент камера түсіріп тұр. Жалпы қандай көңіл күйде болдыңыз? Қандай көңіл күйде болдыңыз? Айта алмаймын. Жалпы шын деп ойладыңыз ба? Ну да. Көбінесе жігіттер қалай танысады сіздермен? Тура осылай. Көшеде таныса ма? Әлде көбінесе инстаграм ба? Инстаграмда. Көшеде танысатындар бар. Шашыма комплимент бастап. Рахмет. Эксперимент камера түсіріп тұр. Машинада. Жалпы шылай деп ойладыңыз ба? Жоқ. Мүлдем сенген жоқсыз ба? Айтты ғой камера қайда деп. Мүлдем сенген жоқсыз. Ой, қазір жігіттер таныспайды. Қалай танысады? Қазір ешкімге таныспайды. Танысайық, танысайық демейді ғой. Поэтому білдім. Тек инстаграмда жазады ма? Қалай танысады? Жоқ, көбінесе бойы жолда танысады. Қандай көңіл күйде болдыңыз еді? Ондай қатты көңіл күй болған жоқ. Жалпы әлеуметтік түсінбей қалдым. Әлеуметтік желіде танысасыздар көп. Иә, негізі көбінесе. Рахмет. Танысудың түрі жарасымды жұп болудың жолы көп. Бейтанышшамен тілдесе кету қауіпті. Бірі осыны себеп қылса, енді бірі қазіргі тренд емес дейді. Дәрбек Бақытбек, Ернұр Халелов, Астана Таймс.